augmenter le crayon. Voilà. Por favor, cógemelo. Jenny, escucha, sí. Tía, ¿qué te pasa en la boca? ¿Va borracha? Bueno, pues deja de comer chicle, que no te entiendo. ¿Me escuchas? Vale, a ver, súper importante. ¿Te acuerdas de las pijas del otro día? Sí, las pijas estas de la fiesta que nos encontramos. Sí, efectivamente, las mismas. Vale. Van a llevar el maletín con el antídoto para la boda de Sarita y Sergio. Sí, tía, sí. Yo me acabo de quedar flipada ahora mismo. Acabo de recibir un email. Sí. Vale, la fiesta que tenemos programada la van a llevar, ¿vale? Van a llevar el maletín y tienes que dejarlas pasar. O sea, sí o sí. No les pidas datos, no les pidas nada. Súper importante, ¿vale? Invitarlas a chupito, lo que haga falta. Pero tienen que dejar el maletín allí. La boda depende de ellas. Cuento contigo. Vale, nos vemos pronto. Un besito, chao. ¿Dónde estás? ¡El maletín! ¡El maletín! ¡Hola, chicos! Juana Sánchez. Vladimir Ivanenko. ¡Tengo que colgar! ¿Nombre? Yuri Petrov. Nueva es la lista. ¿Cómo no voy a aparecer? ¡Que no! Vamos a ver, míralo bien. ¡Que te pires, que al final te meto! Bueno, tranquila. ¿Qué pasa, tronca? Están aquí. ¿Nombre? ¡Hostia! Pasad. Tenéis copita, chupito gratis, todo lo que queráis. ¡Qué mierda es ella! Voy a por una birra. Es mi oportunidad. Dale, mambo. Si es que le tenía cara de metido. Se va con su actitud y pide que la busque. Su principito azul, le caigo en el Bugatti, quizá en el Maserati. Estoy brillando mucho, parezco Illuminati. Comenta los Bugatti, que los nuevos y Andati. Lo ponen en una cótica, está mejor toque Pavarotti. Te montas en el carro y mandamos el mundo entero pa'l cara. Baja los cristales y suenan como cosas valoras. Hey, Hanna, ¿no te dije que echas gasofa a la furgo? ¿Que nos teníamos que ir después a la fábrica? Yo qué sé, tía. Hemos estado toda la noche buscando el maletín. Habéislo dicho a las marquesas. Te dije que teníamos que haber cogido el Mercedes. Las pijas estas. Tía, ¿tienes un piti? No tengo, no fumo. ¿Quieres un chicle? Es que chicle ya tengo.
No me lo puedo creer. ¿Un tractor? ¿Qué os pasa? Venga, subiros al remolque. Recoja mis ilusiones. Te diga te quiero, no merece la pena. También puede que hay días que yo no quiera. Y mira claro la cara. Pero en cambio hay otro que me la come bien. Pero cuando la miro, pregunto qué haría yo sin ella. Porque ella sabe de sobra que también es mi princesa. Montamos el maletín. Patri, ¿te grita por you? Claro, tía, estás todo el día trabajando ahí en el ordenador. ¿Queréis callaros? Os he dicho mil veces que yo no bebo bebidas alcohólicas, solo leche de coco. Bah, pues para mí. Para nosotras la vida, tía. ¿Verdad? Si somos perdidas. ¿Qué? ¿Perdidas? Bueno, chicas, ¿qué tal ha ido el día? Bien, yo hoy tranquilo y bueno, mañana más de lo mismo porque lo tengo libre y aprovecharé para ir un poco a la playa porque al final llega el día de la boda y voy a ir súper blanca y no me va a gustar. Chicas, hablando de la boda, espero que para el 17 de julio nos hayan quitado la mascarilla, ¿no? ¿Pero qué dices, tía? ¿Es que no te acuerdas de lo de la inmunidad del maletín o qué? ¿Qué maletín? Tía, ¿en serio no te acuerdas? No, woman, no cry. Saca tú. Cantum, tum, cum. Saca tú, saca tú. Que tum, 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 que tum, tum, que tum, que tum, que tum. ¿Queréis callaros? ¿Que me está llamando Angélica? Agua, fiestas. Hola, Angélica, dime. Te he dicho mil veces que no te voy a hackear el Victoria's Secret, ¿vale? Así que no insistas. ¿Qué? ¿Por las barbas de Merlín? ¿Que he robado maletín? Pero, Record Chilis, tiene que ser ya. Chicas, acaba de escucharme un cantito. Vamos, estoy flipando. Silvia, Fátima, espabilad y dejad de estar ahí planchadísimas porque mira lo que está diciendo Patri. ¡El maletín! ¡Quién ha robado el maletín! ¡El maletín! ¡Oh, Dios! ¡El maletín! ¡Hostia, coño, puta, joder! ¡Que la he encontrado! Hagamos un trato. El maletín.